Hnub no na, peb tuaj khawb nas na, peb yuav tsis khawb tas zog pem no, tob tas zog. Sab saum no ces pob xyoob loj li loj xwb ces tsis paub khawb li, peb tho xwb na. Tho xwb na, tob tas zog na. Peb yawg nyob pem lub qhov no, peb yawg tho pem no hnyav tas zog. Ib pawg av ntws lug xwb na. Pawg av ntws lug xwb na. Pawg av ntws lug puag nram xwb na. Tsis rau dig na. Tshuav ob yawg nyob pem no. Tho tas zaj tas zog li, ntsuas pas tsis tshuav li ib dag pem thiab. Khawb heev tas zog pem li. Mloog ces yeej khawb kib kaug kib kaug kib kaug pem no, ob tug loj kawg kiag na. Ob tug maum, ib tug maum tus txiv na. Nas no. Daum av heev tas tas li. Ob tug pem los yeej ua tas zog, ob tug no los yeej ua tas zog thiab na. Tas li. Koj no ruam no ruam no tas li. Tho tob tag npaum ne ne. Tias nws lub qhov ciaj qhov ciaj. Tob tas zog, twb tho pas li os ob dag lawm tab sis mas tseem tshuav li ib dag ntxiv thiab, tseem tho tas zog li. Leej twg pom nas kos tob ces hu peb pab no na. Peb li. Peb ces rau siab ntso khawb, nas ces twv tas zog li lauj, tsis paub hais li lauj. Xyoob los tom wb cov nyob nraum no tas zog li thiab. Sab hauv los tsis kav sov tas zog li thiab. Cov mus haus los cov nim no tsis xav nyob li thiab. Yog pem ces ua kawg kiag li na. Yoov txhob tom tom thiab lauj, tau tes khawb li os. Khawb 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 zog tag ces hloov tus tshiab na. Ua heev tas zog li. Tawm plaws los ntag. Cov khawb kub xwb peb pab no na. Nkag nplog no ces ntsaj hawv xwb na. Saib yog tas zog li. Pom pem ub li. Dub nciab puag pem li, paub hais li. Twb pom pem kiag mas thaij mas yog. Thaij nej khawb no thiaj muaj nrog ntag. Khawb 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 tsaus ntuj ntais lawm. Khawb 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 tsaus ntuj ntais. Tsaus ntuj dub nciab li nej qhov nej pom no ntag, kab teeb yuam xwb na tsam no. Kab teeb yuam xwb. Khawb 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 txog kiag ntawd na. Ib niam txiv na loj kiag li na. Tab sis mas tseem muab tsis tau laib na. Khoob khuab qhov muab mas nyuaj na. Puag pem no, ntse tseem nkag puag pem no, tob tas tas. Yog ua kawg kiag. Tob tas tas. Doo kom loj. Los, laib nas kos, xav ib hmo los. No kawg laib kiag ntawd no. Tag kiag los ntawd. Ntev tas tas, khawb tau peb plaub xuab moos no. Loj tas tas tus no las. Tsis nyoog kiag qhov khawb ib hnub ntawd. Heev tas tas, ua tau koj hais tias tsis heev. Tshuav ib tug tseem nyob no, no tseem sib tw. Nkag rau hauv. Tus maum loj koj ntag. Loj tas tus no na. Rub kiag tau tus txiv los thiab na. Ob tug, tus no tus maum, ho tus no tus txiv na. Loj ib yam nkaus tus no. Ib tug kab tias 3 lus 3 kis lus ntawd na. Tau ib tug na. Ob tug no ces ib tug 6 lus, ob tug 6 lus ntawd na. Tus txiv tus pem no, tus nram no tus maum na. Khawb ib hnub thaum 12 moos na, thaum 12 moos tab kiag 12 moos tav su ntawd, nruab hnub ntawd los mus rau thaum no tos tsaus ntuj 8 moos no na, laib kiag na ob tug na. Tob tas zog na. Tej no kuv coj peb mus saib lub qhov tias sib tob los ntiav na. Tab kiag lub qhov no mus na. Qhov no mus. No mus. Tob tas zog. Tob tiag tiag lawm, puag pem no li. Puag pem no li. Puag pem li thiab na. Puag pem ub li. Cas kawg nkaus puag pem no li. Qhov kawg nkaus puag pem lawm. Ho ib tug ces lem mus tom no lawm. Ces muab tau ib tug tom no, ho muab tau ib tug pem no lawm. Tus maum tus txiv lawm. Tus maum ces muab tau lub pem no lawm, ho tus txiv ces muab tau lub tom no lawm. Ob tug na. Xub nas no ces tob tiag tiag li. Ntsuas nrad los pab mas li 5 mev na. Tob tiag tiag li xub nas no. Ob tug nyob qhov no. Khawb kiag. Leej twg ho nyiam khawb no los comment tuaj na, kuv mam li coj nej tuaj khawb na.